hawa, karena awaknyan murah-murah bacut jih keureuja. Ha, meunan. Nyoe roh jih awak an talét, nyoe jinoe awak tanyoe ilét lé awak droe, yue keureuja awaknyan. Kiban phét udép ureueng Aceh. Toe na bantuan, nyang na bak babah mantong. Tayang tangieng Aceh, tayang mantong, tapi tatulông hana, keupeue? Keupeue abah mamèh buet hana beutôi, hana galak lôn. Nyoe beutôi-beutôi sidroe ureueng Aceh lagèe peugah meunan buet. Nyan beutôi indatu tanyoe na keuturonan indatu tanyoe Aceh. Kon meunan. Jadi, tanyoe Aceh pane na, tanyoe Aceh pane na, jih. Nyoe ka peugah jak, nyan ka lheueh kutôp. Nyan ka itamong baru ka lheueh kutôp. Kon meunan, nyoe tanyoe Aceh. Tanyoe Aceh nyang teubeutôi jih darah Aceh. Nyoe hana meunyampue ngon Jawa beuh. Jadi, Teungku Maulizal, nyoe, setiap tanyoe dalam berjuang nyan teuntèe na rintangan, na tantangan. Meu Rasulullah teuntèe watèe geuberjuang kalimah la ilaha illallah nyan, Muhammadur Rasulullah nyan, Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Sufyan nyan ubena parti abu-abu habéh taseurang mandum Rasulullah. Jadi, meu Nabi mantong han ék geupeusaboh umat, beujeuet Islam mandum hanjeuet cit tapi. Ya, jadi tanyoe dalam taperjuangkan kemerdekaan nyoe, teuntèe na rintangan, rintangan dari rakyat Aceh sendiri yang galak kepada pilkada nyan, yang galak kepada jabatan Jawa nyan, yang galak kepada jeuet lamiet pemerintah, jeuet keu gubernur, jeuet wali kota, jeuet bupati. Awaknyan kan peureulèe keu eumpeuen takue droe sagai, peureulèe keu jabatan, karena inan le péng inan. Karena hinan na kekuasaan hinan, jeuet taatô gob. Tapi meunyoe lewat di partai nyan hana jicok merdeka. Karena partai tetap tunduk kepada Indonesia. Pancasila lagèe lôn peugah bunoe. Meunyoe droen bunoe neuék watèe phôn lôn peugah ba, bahwa saja kiban tacok merdeka, ka lôn peugah bak awal, ngon karena lôn teulat bak neuék, ya, lôn taulang lôn sigoe teuk. Ya. Peureulèe tasuarakan, serukan nyoe, taperkuat jamaah Aceh Merdeka di majelis taklim, di parlemen. Ya, ya. Ya, mantap. Bak khatib uroe Jumat tapeugah masalah Aceh Merdeka, beubeuhe teungku nyan. Ya, habéh nyan pulom dipat taduek peugah Aceh Merdeka. Bak pos jaga, peue bak warong kupi, peue bak masjid, peue bak meulasah. Nyan ho jak, ho dipat taduek peugah Aceh Merdeka. Untuk tanyoe tapeurkuat, tapeuramé jamaah Aceh Merdeka. Lungkoh, lungkoh, lungkoh bacut. Igak cit ka meugrak keudroe. Ingat lungkoh, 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 kiban ramé meujuta ureueng jak keu Banda Aceh. Yalah, kira-kira lungkoh bacut, karena nyoe peureulèe that. Teubeutôi jih lagèe bak jamaah na Jumaat-Jumaat, kadang pat na gampông nyang na maksud jih peujuang-peujuang tanyoe nyang ka meuninggai. Beugeuteupeue lakèe maksud jih untuk geulakèe doa, tameudoa lah keu awak-awak nyang ka tinggai tanyoe, ha. Kan nyan saboh untuk talahé teuma cit. Ha. Hai maksud jih peujuang-peujuang Aceh Merdeka nyang ka pahlawan-pahlawanan, dak bak-bak Jumaat, tigo-go dah ureueng gampông, geukheun lé sidroe teungku lah nyoe tameudoa lah, takirém doa keu ureueng nyang ka tinggai tanyoe. Kon meunan, tanyoe kadang ka mangat inoe awak an kiban lé hidéh. Ha. Hai maksud jih nyan saboh tapeulahé cit, saboh tapeugah cit seucara halus, faham tak? Tapi pane lom jinoe teuma teungku lagèe droe meunoe pane teuingat lom keunan ureueng. Ya, lanjut teungku. Oh, Kang Maulizal. Jadi nyang geupeugah lé Teungku Maulizal meunoe, Teungku Yusuf, nyang bahwa uroe nyoe keunyataan, realita di lapangan lagèe nyan, nyan nyang geupeugah, ya. Puta kah? Oh, aneuk miet na telepon. Jadi nyan realita di lapangan lagèe nyan, uroe nyoe nyan nyang keuneuk peugah meunoe. Mai tanyoe kan takém-kém, di tapeugah masalah Aceh Merdeka kan, bèk taklik kan. Beutôi, beutôi. Jadi kan, nyang tapeugah nyan memang kejadian di lapangan jinoe lagèe nyan. Cuman tanyoe bèk meuikot lagèe awaknyan. Karena awaknyan mental jih mental lamiet, baka peureulèe keu jabatan, peureulèe keu péng, peureulèe jeuet keu tim ses, karena eunteuk jeuet keu kroni-kroni pada gubernur cit meunyoe gubernur jih, peue nama jih, terpilih, maka jih awaknyan habéh-habésan dibela gubernur nyang di, peue nama jih, nyang di, Galak lôn kan, nyoe lakèe meu'ah meuko kan. Galak lôn kan bansa Aceh beuteupeue, beudipaham, beuditeurimong lagèe droeneuh teurimong Teungku Yusuf. Nyoe beuteupeue Aceh nyoe atra jih nyoe. Ah, nyan beutôi. Kon atra Belanda, kon atra India. Nyoe beuteupeue. Jadi jih dipeutheun nanggroe, bèk jak meucuca gob keunoe, bèk ijak keunoe ipoh keudéh cok atra teuh. Nyoe beuteupeue atra jih nyoe. Nyan nyang jih. Beuteupeue nyoe rumoh lôn. Kon meunan, Teungku? Nyoe rumoh lôn. Ha, meunan. Maka jih beuseuring tapeugah-peugah tanyoe supaya ureueng masyarakat awam muphom teuntang ileumèe ideologi Aceh Merdeka nyoe. Meunyoe tanyoe hana tabri khabar geumbira nyoe keupada ubena masyarakat, apakah nyang tetangga, apakah itu sahabat, apakah itu teman kerja, apakah itu saudara jauh, ya kan? Majlis taklim, ya kan, organisasi. Meunyoe hana tapeugah masalah ileumèe teuntang ideologi Aceh Merdeka nyoe, pai na mungkin tanyoe jeuet ramé jamaah. Ya kan? Jadi saat ramé ka jamaah, nyan insya Allah mudah-mudahan watèe eunteuk buleuen November nyan, pencoblosan, nyan hana lôn jak. Karena ka sering tapeugah-peugah. Meunyoe lôn, lôn peugah dipat lôn jak, bak Samadiyah, bak Samadiyah lôn peugah Aceh Merdeka. Di masjid, di masjid lôn peugah Aceh Merdeka. Lôn duek bak warong kupi, bak warong kupi lôn peugah Aceh Merdeka. Jadi, lôn hana yö ku. Karena apa kan? Nyang tapeugah nyoe adalah hak nyang benar. Dum nyang Soekarno nyang ata peugah nyang salah, Indonesia hana wilayah, jak peugah nyoe Aceh nyoe adalah Indonesia. Ipeugah nyang salah mantong jibeuhe jih. Dan diwujudkan ata nyan lé ubena mandum pengikut-pengikut jih. Ya, nyang ata salah mantong jibeurani. Masa tanyoe ata beuna hana berani. Betul. Ya, jadi tanyoe harus leubeh beuhe daripada permaji daripada Soekarno, leubeh beuhe daripada ureueng jak peugah NKRI harga mati. Memangnya mati di harga berapa nyan NKRI? Peue 2000 perak, peue 2000 rupiah. Ya. Kon meunan. Jadi, ya, meunyoe peureulèe-peureulèe beutôi-beutôi tanyoe tacok kemerdekaan lom, beurajin tapeugah teuntang Aceh Merdeka nyoe. Jadi, watèe di saat uroe pencoblosan, uroe pilkada nyan, pesta demokrasi Indonesia nyan, ya kan? Watèe uroe H nyan, hana ureueng jak. Meunyoe na eunteuk teuntara atau polisi eunteuk jak jaga inan, akhé buet han jaga lé, pakon hana ureueng jak coblos pih. Akhé buet jak woe keudroe, kantô droe jak woe. Karena pakon? Ureueng ka hana galak keupada pilkada nyan. Karena nyan atra Indonesia, kon atra Aceh. Meunyoe tanyoe ureueng Aceh adalah Islam. Islam nyan cara memilih pemimpin bukan dengan pilkada, karena pilkada itu ujung-ujung uang cit. Mita suara dengan uang. Jok péng keu rakyat, jok péng keu masyarakat, jok péng keu ureueng gampông. Kon meunan. Jadi, pilihan itu bukan karena prestasi, tapi pilihan itu karena uang. Ya, cara pilihan, cara memilih pemimpin secara Islam, lagèe Rasulullah peubuet. Watèe Rasulullah ka mulai sakét-sakét, ka geuyue Abu Bakar dan keu imam. Nyan sikap zahir Rasulullah watèe geuyue Abu Bakar untuk jadi imam adalah supaya di saat Rasulullah wafeuet, bah geuteupeue lé mandum sahabat, nyoe Abu Bakar cocok jeuet keu peumimpin, jeuet keu khalifah seuteulah lôn teuk. Meunan cit Abu Bakar ngon Umar, meunan cit Umar keu Saidina Utsman, dari Saidina Utsman keu Saidina Ali. Jadi, pilih pemimpin tu bukan rakyat yang memilih, karena rakyat itu ka jeuet lagèe mental lamiet ipeugöt lé pemerintah Jakarta, lé pemerintah, bak ureueng duek di pemerintahan, lagèe di Banda Aceh nyan. Ijok péng keu rakyat untuk jak piléh gubernur. Peue nama lagi nyan? Serangan fajar jak jok péng. Kadang dua ratus watèe pilkada, watèe bak pintoe gerbang ju. Jok péng 200 ribèe, jok péng 100 ribèe. Ka coblos 01 beuh, ka coblos 02 beuh. Kadang bak pintoe tamong bak acara pilkada nyan ka ijok péng ju inan, kon lé serangan fajar. Kadang serangan cok uroe timang kadang. Jadi pilih pemimpin itu tamita teuh ulama yang paling warak, yang paling zuhud, yang paling ya kepada Allah, yang abid gobnyan, ahli ibadah gobnyan. Ya, yang sufi gobnyan. Meunan cara pilih pemimpin dalam Islam. Bukan dengan pilkada, tapi diminta. Matlub, ya, diminta untuk jadi pemimpin. Jadi watèe gobnyan geuék pemimpin, gobnyan hana habéh modal. Ureueng nyang nibak ikot pilkada nyan pane na. Meunyoe contoh nang legislatif nyan, maksud pilih DPR nyan. Watèe geuikot DPR nyan, calon legislatif, habéh toko kadang dua boh pintoe peubloe. Nyan 1 thôn gobnyan bekerja di saat gobnyan ka terpilih, beubalek lé toko gobnyan dua boh pintoe nyan. 4 thôn teuk beuna laba meu-10 boh pintoe teuk, ék geubloe toko lom. Ék beutôi meunan cara pemimpin? Salah menurut Islam. Jadi, tanyoe nyoe beutôi-beutôi mita pemimpin nyan adalah secara Islam yang kafah lagèe Rasulullah geupeubuet watèe geunak jok takhta khalifah nyan kepada Sayyidina Abu Bakar. Meunan Teungku Maulizal. Beutôi that lôn peugah Teungku, teuma jinoe pat tamita lom ureueng lagèe nyan Teungku. Teungku Hai, meutuwah. Teungku Maulizal, kan na droeneuh. Jadi neupeugah, watèe peugah kan. Watèe peugah Aceh nyoe Indonesia, tapeugah hai. Buka peugah. Istighfar lé. Ka peugah-peugah nyang salah ka peugah. Ka meunan tapeugah Aceh, Aceh. Ka meunan Belanda, Belanda, Amerika, Amerika, India, India, tapeugah Aceh, Aceh, tapeugah. Meunan, ya peugah-peugah Indonesia. Peugah mengucap lé. Ya, peugah teungoh, peugah bak aneuk bèk-bèk lé lagèe nyan. Ka meunan jih. Tapeugah Aceh nyoe ata tanyoe. Ya, betul, betul. Ha, jadi nyoe keuh Maksud jih, nyoe menurut nyoe Teungku Maulizar, sebab lôn na lôn treun nyoe kan. Ha. Ya kan? Na lôn treun nyoe, na lôn peugah bak droeneuh bacut. Lôn nyoe kan, nyang lôn peugah nyoe untuk lôn balik cara image droeneuh berpikir. Jadi, droeneuh bèk susah bak gara-gara na tantangan, na ujian. Bèk susah droeneuh tapike keu rakyat jinoe kiban, galak keu pilkada, bèk nyan tapike. Droeneuh neutem peubuet buet nyoe. Ya, meunyoe neutem peubuet, neupeugah masalah merdeka, jeuet neutem. Neutem bela Islam, neutem bela rakyat Aceh. Nyan mantong, bèk that neupike kepada ureueng tim ses 01, tim ses 02, bèk that tapike. Tanyoe buet droe teuh. Karena apa kan? Setiap peue nyang tapeubuet nyan bernilai sisi Allah. "Wa may ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah." Soe-soe mantong nyang geumamai satu butir zarah kebaikan, maka dia akan melihat balasan kebaikan nyan. Soe-soe mantong nyang berbuat satu amalan buruk sebutir zarah, dia akan mendapatkan balasan keburukan nyan. Droeneuh tem berbuat kebaikan nyoe untuk nanggroe Aceh, untuk negara Aceh tanyoe nyoe, untuk rakyat Aceh, untuk bangsa Aceh. Nyan teupeulén na lôn peugah bak droeneuh. Jadi droeneuh bèk that neupeugah masalah, peue nama jih, susah that, rakyat kamoe noe, rakyat kamoe di. Droeneuh tem berjuang. Nyan nyang peureulèe lôn deungoe, nyang peureulèe lôn nak deungoe bak droeneuh. Kiban han kutem dari jameun ka kutem. Berarti meunyoe droeneuh tem, meunyoe droeneuh tem berarti hana lé keuluhan. Hana lé keuluhan. Rasulullah itu pernah berkeluh kesah gobnyan di saat gobnyan le that hambatan, rintangan. Kuizon, bèk neuduek-duek Teungku Maulizar nyoe ngon lôn, hai jantung ngon deuk. Ah, toh. Bèk neuduek-duek ngon lôn. Ah, kon na nyoe lôn nyoe peujuang, cit peujuang Nabi tanyoe kon meunan. Tanyoe maksud jih peujuang nyoe, peujuang Islam, peujuang nanggroe, le macam peujuang jih. Ah, kon meunan. Teuma lagèe Teungku peugah ka beutôi, tapi jinoe bak masyarakat, ureueng masyarakat jinoe ka bingong. Ah, ka bingong kon peue le hana itutoe-toe ikot lé, keuleubeh payah diikot nyan, na meunan. Maksud jih nyoe jinoe Teungku beubeutôi-beutôi Teungku. Ah, meunan. Berarti droeneuh mantong neupeugah masalah keuluhan. Nyoe lôn secara pribadi, nyoe lôn secara pribadi, lôn hana lôn peugah lé masalah keuluhan. Bak teungku-teungku nyang teungoh seumeubeuet, le pengajian teuh lôn peugah, lôn peutoe, Teungku, nyoe bèk hana peugah masalah Aceh Merdeka. Beudôh Teungku, bèk dulé droe, bèk seungab lé. Peugah Teungku. Gobnyan geucerita masalah iman dan takwa. Tapi gobnyan masalah keberanian untuk peugah Aceh Merdeka, gobnyan hana. Beureunyoe nyoe kadang ngon teungku nyang seumeubeuet nyan. Tapeugah. Jadi, droeneuh meunyoe meuseujid mantong berkeluh kesah, berarti droeneuh hana siap lom untuk berjuang. Nyan peureulèe na lôn peugah. Mungkin nyan mantong Teungku Azhar sebagai host nyang lôn peumulia dan Teungku Maulizal dan juga Teungku Abu Akam. Leubeh dan kurang lôn lakée meu'ah, kan? Karena lôn na kegiatan laén lom kan. Mudah-mudahan peue nyang tabicarakan malam nyoe menjadi bermanfaat untuk rakyat Aceh, untuk bangsa Aceh. Tanyoe beutôi-beutôi memang akan mendapatkan negara Aceh yang baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur, beumeuhasé Aceh Merdeka. Allahu Akbar. Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Oke, jroh that-that nyan. Neuubah aju bacut-bacut Teungku Yusuf kan, mindset. Bèk pike Aceh nyoe Indonesia, bèk pike Aceh nyoe Jawa, bèk pike Aceh nyoe Kalimantan kan. Peugah aju bacut-bacut. Alah, bèk pike di Aceh hana lé ureueng jujur, nyan meunan nyang peureulèe that lom. Oh, nah. Kiban Teungku Useur Mauliza. Kiban Teungku. Kiban peugah tanyoe. Pat. Mudah that uroe nyoe jih Teungku Mauliza. Kiban, kiban Teungku. Alah pakai meunoe, meuseu soe taikot ataupun kiban kah. Seuketika geutanyoe uroe nyoe meurasa droe teuh bansa Aceh wajéb peutanggong jaweueb ateueh tanoh ié geutanyoe. Nyang meunan mantong. Beutôi, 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 beutôi. Hana pakai dari tanyong soe taneuk ikot, nyoe droe teuh mandum taikot. Meunyoe droe teuh hanjeuet taikot, meunyoe taneuk ikot gob. Ka beutôi, nyoe tanyoe Aceh nyoe cit meusidroe hanjeuet taikot lé, nyang maksud jih nyoe masalah nyan ata nyang ka jinoe-jinoe. Cit beutôi jih meusidroe hanjeuet taikot lé. Hana ceurita uroe nyoe taikot ureueng, han geubi ikot ureueng. Sabab meu tingkat teungku mantong hana beutôi, yue tanyong bak teungku laén lom. Kon meunan. Seuketika geutanyoe meurasa droe teuh bansa Aceh dan rakyat Aceh uroe nyoe wajéb peutanggong jaweueb ateueh tanoh. Nyan beutôi, beutôi that. Ya, dan geutanyoe uroe nyoe hana pakai ari teuh tajak peukong NKRI, karena geutanyoe hana ikatan sapeue-sapeue ngon jih. Ureueng jajah, ureueng jajah tanyoe nyan, peue tapeukong. Kon syara ma teuh, kon syara yah teuh. Si ana yak tik bijéh lah jih keunan wajéh. Memang beudôh nyoe tapeurangkap laén. Ma ureueng Aceh uroe nyoe na nyang ka gadôh ingat, ka hana lé rasa droe geuh bang. Ingat, ya, hana ya peuduek rumoh-rumoh bak bank bak tapeumeunang kandidat Jawa, man kan. Hana rasa weueh lé keu bansa droe jinoe nyan nyang ka gadôh maksud jih dalam ureueng tanyoe Aceh, ha. Hana lé rasa weueh keu bansa droe. Dan geutanyoe uroe nyoe bansa Aceh uroe nyoe bèk lakèe-lakèe merdeka, lakèe pisah, sebab geutanyoe hana tom talu prang. Ka beutôi. Ya, moho kah? Ya. Tanyoe Aceh nyoe cit hék, maka jih dipanco agama ka han ék panco, tapi nyoe ka ék panco agama tanyoe di Aceh. Inan lôn nyang habéh kupike. Nyang harôh tahati-hati that uroe nyoe di Aceh. Toh tahati-hati that. Geutanyoe mantong fanatik that keu ulama. Ya. Tanyoe tatem maté keu ulama. Nyoe ka deuh taeu uroe nyoe na sidroe dua droe nyang peuteungku-teungku droe lah untuk dipecah belahkan geutanyoe ngon ulama. Hai ka meukheun-kheun ka teunak-teumeunak, angkeu nyang kan deuh keungka sidroe-sidroe, gara-gara gobnyan sidroe mandum keunoe. Ha, nyan politik Jawa. Sabab Jawa, hai maksud jih tanyoe taleungoe-leungoe angén cit, cit dipanco, cit dipanco, tanyoe Aceh nyoe cit dipanco. Tapi nyoe ék dipanco, teukeudeuh dipanco agama. Ha, carông that geutanyoe bansa Aceh, pane na Jawa, man ureueng nyang dipeulara lé Jawa di Aceh nyang hék droe nyoe. Sabab meunoe meusti jih pesantren, pesantren nyan dipeutamong dalam bentuk sikula. Nyang ka dipeutamong Indonesia. Pesantren ka dipeutamong dalam bentuk sikula nyang ka dikuasai lé Indonesia. Ya. Sabab pesantren jih teutap pesantren. Hanjeuet na sikula. Hanjeuet meusatu ngon Indonesia. Islam, Jawa ramé Islam, pai teuping yub nyoe kon tamupat teungku ngaji. Tapeugah ata, ya. Kon tamupat, bukan jikot. Ya, kamoe meupeugah, kamoe, ha? Jawa ramé Islam, awak poh ulama geutanyoe ni kira aju, Teungku Batagiah lam dayah tembak, awak Islam. Awak Islam, awak Islam. Hai, yai laweueng teungku, teungku koi koh boh tak laba. Kiban keujadian. Nak pane teuingat lom ureueng ma. That takét-takét keujadian di tanyoe. Ma peue tapeugah bak tanyoe Aceh ka habéh pungo keu Indonesia tu. Ka klo, até ka buka tu. Tapi memang kan lalam pikiran teuh hai tamong, teuh hai tamong. Masa jamé ya atu tanyoe bak rumoh droe teuh kan tasut luwa keudeh. Hai trok-trok bak keuchik ka tangeun. Tanyoe gampông hai bi buet ijok buet keu Jawa nyan. Ma boh kiban lé tanyoe hana tu'oh peugah. Kiban tu Aceh. Kiban dibantu tapi keudroe-droe. Keuchik mantong han geujok lé buet keu ureueng Aceh. Geujok walau nyoe ureueng tanyoe meuhai nyoe jih ureueng tanyoe dak meuhai lagak buet ipeubuet. Jawa lé peubuet-buet ka lheueh. Ha, teuma peue tapeugah ma jinoe ka meunan, maka jih kupeugah hana lé ka teutayang leubeh keudroe-droe jinoe tanyoe Aceh, maka jih meunan. Tayang kadang na tayang, tayang bak abah. Ha, meunan. Waalaikumsalam. Awai tak keutreun ko Abu Agam ka beudé ke? Anti bahan kadang Abu Agam. Oh, that na ada Abu Agam. Beudé tapeugah masalah Aceh ni kira aju. Eh? Tayang nak ka Aceh tanyoe. Ya, oke, ya. Jadi Teungku Mauliza, droeneuh bèk gunda-gunda. Jadi, tinai peugah Aceh nyoe Indonesia, peugah aju hai, meuucap lé. Bèk ka peugah nyang na keu-keu. Nyan kan salah peugah Aceh Indonesia, kan salah kan? Nyoe ureueng tanyoe Aceh, bang, Teungku, walaupun ka trok keunoe Malaysia, walaupun beranggapan, tanyoe teutap pandai awak ka, ureueng Aceh, hana ipeugah ureueng Jawa. Memang tanyoe Aceh nyoe maksud jih mantong na lah. Pat mantong maksud jih teutap ureueng Aceh peugah. Nyang keu kan peugah-peugah Indonesia, kan? Ai tadi kan maksud jih nyan, ata kon ni peugah, ada tanyoe. Tanyoe kan han geupeugah nyang kon. Ha, katakanlah, ha, kan? Lagèe lôn peugah Teungku, mulai ban taudép, ban taturi kiban tanyoe dipeulaku lé Indonesia. Na tom pernah na rasa mangat thon. Kiban, kiban? Dari ban taudép, maksud jih ban tateupeue kiban, maksud jih tanyoe ka tateupeue droe. Udép tanyoe lam Indonesia na tom pernah thon rasa mangat dibi lé Indonesia. Ilôn hana kumuudép ngon Indonesia, Teungku. Cuma ilôn uroe nyoe, kan? Hana kujak peusakét droe kupi ngon jih. Cuma ilôn uroe nyoe kiban cara Aceh, nah, beujeuet diatu lé ureueng Aceh. Nah, bèk lé ya adu tarôn-tarôn jaroe Jawa inoe Aceh du, nah. Ya, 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 nyan sehat pikiran Teungku. Maksud jih meunan dum hana neudép ngon Indonesia, tapi droe na rasa sakét keu Indonesia kiban peulaku Aceh. Apalagi ureueng nyang ka lheueh dari jameun kiban dipeulaku lé Jawa, kan leubeh nyan. Tapi jinoe pane neungieng mandum ka meusok-sok bak Jawa, mandum ka meulakèe-lakèe seudeukah bak Jawa. Ngon Aceh, hareuga diri Aceh ka ipubloe jinoe. Nyang keu, droeneuh pih bèk inan, watèe ka neukalon nyan ka keu inan, peugah, watèe peugah, peugah nyang kon. Katakan yang benar walaupun pahit. Nyang peugah nyang kon, peugah kon, ya, ya. Nyoe lôn keuchik-keuchik kulawan Teungku kon kupeugah. Nyoe na Jawa mantong, nyoe na Jawa mantong ya keureuja ya macam-macam inan dicok buet di barôh yum hareuga tanyoe keureuja pih kutomo ngon awak keureuja. Kon meunoe, bèk silap bajèe barangkaho si, su op droeneuh teuk, droeneuh sidroe neuh tam peudeuh teuk. Lagi kon inan nyoe tanyoe di gampông droe peugah na. Karena pakon ureueng tanyoe ramé dum tukang gampông am na. Maksud jih memang hana buet lagèe keureuja, tapi nyang keureuja gob. Jai jok buet lé keuchik gob. Mak kon jeuet tabeudôh tanyoe gampông droe, tanoh droe, Aceh droe, kon na lagèe droeneuh peugah meunoe. Memang awak hai mita rezeki keu aneuk cit. Nah, tapi kon bèk meugidong that udép tanyoe kon meunan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Piôh, piôh. Nyang keu meunan Teungku Peukeureuji. Jadi, meunyoe nyang peugah hana kon-kon bèk, kan? Peugah nyang nyoe mantong, kan? Ha, jadi uroe nyoe peureulèe tabangun keusadaran, kan? Tapeugadôh mindset nyang bahwa, peue kheun nama jih, Aceh nyoe Aceh, kan? Maksudnya Indonesia cuma Medan. Tuan, Aceh trok Palembang keudeh, Teungku. Palembang. Keu awai Medan kok keunoe cit. Ma dudoe kok Medan mantong. Indonesia nyan nan teupeu droeneuh, Teungku Muriza lé. Bèk hana teupeu droeneuh. Beuneuteupeu Indonesia nyan awai jih Hindia Belanda. Jadi watèe diseurang lé Jerman, diekspansi keudeh u Inggris. Ya, jadi ngat bèk icok Hindia Belanda lé Jerman, igantolah nan Hindunesia. Dudoe jeuet keu Indonesia, dudoe jeuet keu Ris. Nyan ipeuleueh bak tanggai 27 buleuen 12 thon 49, Teungku Muriza, bèk salah. Hana rôh Aceh inan. Na muphom, Teungku Muriza? Muphom, Teungku. Bèk peugah Medan tu. Ya, nyan Batam nyan, Batam nyan woe Aceh. Riau woe Aceh. Luwah that tanyoe Aceh. Ma tanyoe bèk luwah that, tingkat Aceh mantong takuasai ka, alhamdulillah. Hai Aceh, nan juroi. Aceh. Bèk taweuet, bèk taweuet luwah that. Cuma nyang peureulèe keuneuk peugah. Watèe uroe nyoe kan doktrinisasi. Ya, mindset-mindset nyang na lam ulèe aneuk geutanyoe watèe peugah, "Kamu siapa?" "Saya orang Indonesia." Peugah, hai peugah, peugah nyan, "Kah ureueng Aceh." Ha, meunan peugah. Geutanyoe nyan pasti jimumat ngon nyan, tapeugah, "Nyan Aceh, Aceh nyoe teurakah." Ha, kon Raja Wai. Sabab payah tapeugah seubeutôi jih bak-bak rumoh sikula, Teungku. Karena pakon memang harôh meunan lah. Seubeutôi jih lagèe Ha, tapeugah rumoh sikula, geutanyoe payah jeuet keu guru, payah jeuet keu keupala rumoh sikula kan. Man ka, maksud jih kan, teuh main bola kan jeuet tapeugah. Ya, teuh main bola kan, teuh main karét ngon aneuk miet kan tapeugah. Dalam acara, dalam arti jih, hai guru kon ramé tanyoe Aceh. Hai Teungku, keunan teuh mulod di meulasah, ka tapeugah nyan, tajak tapeugah ini tu, ka tapeugah babah adoe teuh ini tu, sira tadu. Peugah haji. Inoe tu ada beureumpok, tatanyong, tatanyong, tatanyong ju, kah awak pané tatanyong. Ha, peue nanggroe kah kadu. Ha, tatanyong, teuka peugah ini tu, tapeugah. Bahkan, tapeugah, kutanyong di meunoe ngon ka teupeu, bèk hana ka teupeu droe keuh. Ha, meunan jih. Jadi, sidroe dua droe. Jadi, meutahu itu nyang ipike, woe rumoh ipike, itu jih peugah lom bangai laén. Ha, enteuk neupeugah droeneuh, meunyoe hana itu'oh lé pike-pike hai patéh, kayue beureumpok ngon lôn. Ka meunan neupeugah enteuk. Jadi, ureueng Aceh nyoe peuteupeue lé, Aceh nyoe atra ie. Kon lamiet jih inoe. Ha, bèk jak gob lamiet keunoe, jak kuasa keunoe. Ipike tanyoe ka jeuet keu lamiet-lamiet enteuk. Watèe darurat hana lé wak an. Nyoe jinoe ka ramé wak an di Aceh. Ya, ban. Tajuk lé, Bang. Assalamualaikum, Teungku Dahar. Jeuet lôn tanyong bacut, Teungku Dahar. Jeuet, jeuet, Teungku Fakrul. Jadi lôn tanyong peukara nyoe, peukara bahasa. Jadi nyang lôn teupeue, bahasa nyang ka diklaim lé Indonesia sebagai bahasa Indonesia nyan dalam sejarah nyan bahasa Melayu. Aceh, troh keudeh u Patani dan Semenanjung Malaysia. Jadi, bukti nyang sangat kuat nyang salah saboh jih, Syekh Abdul Rauf Hasyim Gile geuterjemahkan Al-Quran dalam bahasa Melayu sigohlom terbentuk Indonesia. Jadi, nyan geutanyoe ka lheueh tagunakan bahasa nyan, nyan bukti nyang akurat that bahwa sigohlom na Indonesia geutanyoe ka tagunakan bahasa nyan. Pakon jeuet Indonesia watèe 1945 jeuet diklaim bahasa nyan sebagai bahasa Indonesia, sedangkan di Melayu pih, walaupun di Malaysia inoe hana diklaim bahasa Melayu nyan sebagai bahasa Malaysia. Meunan cit ureueng Aceh walaupun geugunakan bahasa Melayu nyan hana geuklaim sebagai bahasa Aceh. Meunan cit ureueng Medan dan ureueng Patani hana geuklaim bahasa nyan sebagai bahasa Patani, teutap bahasa Melayu walaupun beda bacut-bacut. Pakon keu sah diklaim lé Indonesia watèe dibentuk Indonesia? Meunan, Teungku Adhar. Nyoe, nyan na jawaban awai nyoe ka tuwoe lôn bah. Apa kisi-kisi teuka lôn peugah kan. Jadi dasar watée geupeugah-peugah lé ngon na nyang peulajari nyan. Peugah tanyoe cit nyang dasar bahasa nyan cit bahasa Melayu Jawi kheun. Jawi kheun, kon Jawa kan. Bahasa Melayu Jawi. Kemudian meunyoe taneuk peugah di nyan, karena watée dilakukan, peue kheun nama jih, konferensi Rom Rayeuk, dah watée nyan ijih hana jih, karena saboh-saboh wilayah nyan ijih peureulée batas wilayah, peureulée, peue kheun nama jih, bendera, peureulée bahasa, peureulée mata péng, hana. Ha, jadi icok rupiah nyan dari rupee pai. Jadi keu rupiah, rupee pai, pai di India, rupee ke. Jadi rupiah keu bahasa tanyoe. Kemudian bahasa Melayu nyan dipeugah ada keunan. Lagée nyan nyang geupeugah. Tapi nyang jih meudeh lôn hana that jih lôn cit, Teungku Panguradi. Ha, jadi atra dasar nyan memang atra hana. Jadi atra nyan dipeuna-peuna. Ya. Sebab meunoe jih, karena watée hana nyan eunteuk kan hana persyaratan, hanjeuet. Meunan Teungku ilée silapeh Teungku Pakrun, teuma nyang jih meudeh lôn hana gét nyan, mungkin eunteuk jeuet takaji lom bak rakan-rakan geutanyoe kan. Meunan ilée silapeh. Nyang sikon cit, tanyoe cit ka dasar kon ka tapaké bahasa nyang dak geukarang kitab nyan kan ngon bahasa Arab Melayu keu nah. Ha, jadi geutuléh jih ngon bahasa Arab. Ha, nyang tulésan jih nyan, bacaan jih nyan Melayu, Melayu Jawi keu. Meunan. Gét, kiban Abu Arafah? Lanjut, lanjut, gurée, lanjut. Lôn simak-simak lé. Teungku hamba laén? Na meukalam? Hana gurée, apa meukalam ureuëng nyoe mantong, ka simak-simak lé. Putra pembahasan. Hana pembahasan geutanyoe Aceh. Geutanyoe Aceh kiban? Teungku Faklun. Kiban? Teungku Faklun undang. Bék lé ha, nyoe kan cit ka payah lôn lakée idin, cit lôn neuk istirahat sebenarnya jih kan, man taduek teatur kan. Ya, meunan nyoe kureueng sehat, hana peue, istirahat jih lé. Buka juga. Istirahat. Terima kasih, ya. Darurat maka ini mau. Ya? Ada, darurat ini. Jadi, meunoe bacut tu, rakan-rakan bacut. Jadi, lôn na lôn seutôt-seutôt nyang meurumpok referensi nyang sangat kuat pakon keuh jeuet disahkan lé internasional bahwa bahasanya sebagai bahasa Indonesia. Karena hana meurumpok bukti nyang akurat, nah, lôn seutôt-seutôt dan lôn sering lôn tanyong tapi hana jawaban nyang pasti, ya. Nah, terima kasih Teungku Adha atas pencerahan lôn. Nyoe. Man keuh na geupeugah-peugah nyang autentik meudeh, sabab hana jih meudeh. Nah, tapi meunyoe ngon geutanyoe dari nyang jih-jih nyan, si memang na teubahas baroe. Baroe kan si panyang teubahas nyan masalah peue bumoe bulat, bumoe meudeh kan, masalah ayo jih ini tu sampai ke masalah Aceh lhèe sagoe, kan nah? Ya, banyak. Cuman dudoe seiring berjalannya waktu, geutanyoe pih ka meunan-meunan, ka keu leumoh-leumoh laju, kan? Ai, meunyo hana jih meudeh nyoe, bah taistirahat ilèe jeuet.